kardom. Neli inut animsopi a-video social media along theklong. Lapen nanglitum pusitame theklonglo, chipost rem anuttin ta. Ko, phulখিনি তই লাভ নাই, গম পাইছ ন? মই মোৰ কৰা নাই, তোৰ ফেচবুক পৰাই কৈ আছো মই। অ, চব কথা আহিব ইয়াতে, গম পাইছ ন? চব কথা আহিব। তই মোৰ কাৰণে ইয়াতে, কিবা মুম্বাইতে আনিখিনি তই এনেকা কৰিছে ন? তই মোৰ কাৰণে আগত পৰা চিনি পাইছে ন? আগত পৰা জানিছে নে জানা নাই? তই মোৰ কাৰণে ইয়াত আনিছে তই। হা, কৰ, লাইভ ভিডিঅ' বনাব ন, বনা। বনা। মই কাৰ্বি বিলাকৰ কাৰণে মই নকয় ন, চাই ল তই। মোৰ কাৰণে বিয়া কৰিখিনি, বিয়া কৰিব বোলে ন? বিয়া কৰিব। মই কাম কৰিব কাৰণে এই তোৰ লগতে আহিছে, গম পাইছ ন? এতিয়া তই মোৰ কাৰণে কি ইয়াত সেইখিনি মোৰ কাৰণে ফচাইছে তই। আৰু ক। এইটো মানুহ আছে ন, কি নাম আছিলে? Labangso videos ketheklong pen nanglitum kopilo kamathapo, a-videos pen langpon ik chom tha. Labangso videos nangtum chiniponlo je, Bombay along itum Karbi animsopi abang akhei alongsi kedodun ladak. Alangtum penangso chetor ko ne kopilo ne chiniponpedetlo, social media along abangke viral detlelo. Ladak atum ningjedun me, lapen chinidun me itum sorlo atum, itum ke ok kejoi kachadi sangmarli atum. Nanglitum adu akhei aphan le do punon, ahok le dodam chere tu ilitum. Kangdat amen pen kevang pen nanglitum kangdat hala ahokpet akangdat atum aphan anong juri, lapen anong piri. Inut kechokche ajoine, anuttin ta enong dorap ham khangjang. Nelitum pusitame ladak kachongta si do sitame nelitum lahai angdeng abangke itum chethekpon longle, itum klempon vet dampon vet si do. Itum ehem kesung keboi ajoine pensi nangkachongdat, aning om ajoine si itum nangkachongdat. Lahai alam vekbok vekbok abang nanglitum vanvedet nangji ma. Athe nanglitum lapuson keklem ajoine pen nelitum aphan pusitame enong abang dokok titi. Nangtum konat nama kedoji kedamji lake nanglitum chinipo. Sitame nanglitum chere pik tu de sorlo atum. Itum sorlo atum ok kejoiji sangmarli atum ilitum. Pisi lahai angdeng itum kedam ta barem na. Lahai ako neli isi nangthan dak de. Kangdat along kedo abang akhei atum nangtum aphan ning nangkedok. Jong nangpondetji pu mehang nangturphak tame nangponpi. Atum ke time pass aphan chot. Ako lahai akingsang atum nangtum nangponji pu he, nangpon nangponpe. Nanglitum, nangli abang kachepanahokdun chot lake. Alangtum chini kelang pen ta. Labangso asopi aphan chongthu chokai te ne unji pu. Sitame nanglitum abang kachinidun nangji kenangsot li sorlo atum abang. Dak nelitum kedo adim sitame dopik lason. Jahak ke apran kedam atum ta dolo, jahak ke amethang ma phasi chipilok atum ta dolo. Komat netum ke chekak dak chedamjui sitame dolo. Komat netum ke chekak ke mar ni vang kachetheng pangreng prup. Choklem damde, chodamde, room arlo kadang ha chingkir hapo chetheng pangreng prup atum pusitame dolo. Komat netum ke dak apenan chibikok pen ha, ako belek apenan chekadunjui. Apuson tame thekpon longlo. Dak nelitum kedo along pusitame. Nanglitum akahai lo pen kevang. Itum ehem ere che-o tekangkok kopine sentiments ilitum kevang. Icholongle pen kechenglo. Poisa tangka kesung pen kechenglo. Itum ta choklem vet chodam vet noi. Duri pe do tame. Sitame nanglitum enong ethang abang chopavepin pen dovet klemvet damvet non. Apa kru ang kaita la social media along hedi kipost, kipost, kipost abang itum chetherak meme ho, emethang he, emethang kanchar he chetherak duk ho. Chelangno dak. Isi angdeng do itum. Kachingki kachethan puta. Penangso kachebohong, ajan noi, henten noi, itum kata ka-upload, kata ka-upload. Komat netum ke jo kam nangchongdat pola, hor kejun a-video kacha-upload lapu itum thekpon longlo, kedamtang apor pusitame. Hapen benglong benglangso pinso atum along hor jun tot dun tan. Biar bong chibi tan tan. Video hedi. Asaso thai pihoi pihai po cha-upload chot. Thekpon longlo kedamtang apor pusitame. Lapuson abang klemdetri sangmarli atum. Kesung kephoji ke nangtumsi kesung kephoji. Sopinso atum abang sung phophe, risor lo si kesung phoji. Kedo kedam nanglitum cherepik tu. Thekpon longpik nahok adim kedo pusitame di. Itum Karbipi atum akhai lo hem pen nangpo itum ladak belek angdeng abang polo klem rong titi. Anuttin aphan neli pamle inut banghini atum do lason. Lapuson abang atum klemkledet nangji apotlo, lahai akam atum klemkledet nangji apotlo. Nangli kengsang aphan do, bang akhei aphan do sami nangli dovet thakvet nangji apotlo. Nangli athe nangli ning kehang si kedolo mati di. Kalima kalang, rat athengno abang pavanvedet nangji apotlo. Ako nanglitum akahai lo nangkachongdat pen, ladak nangtum kam klemrap pen, mate sai klemrap pen, akengsang aso pen sang ning kachedok pute, nangliphan nangkeponji abang si kali don marli atum nangpon si nangponpe. Nangli abang nangpahai no chotji aphan lake. Lake neli nangliphan 100% nangthan dang un. Athe neli ke thek un tanglo dak nangtum kedo ta. Nangli duk kachinghoidun chot, nangli sai kachinghoidun chot, lapen nangli poisa kachepananghokdun chot lake. Neli thekdun longpiklo. Itum Karbi akhei ta de, bang akhei atum sami lapuson akesung nangkepho dopik. Assam pen vangpo dak. Mane Bihari Bengali along dodunpo, ketheng arni vang ajo vang kachiru pangreng prup. Lapuson aghotona pen neli banghini asopi aphan pajokdun longlo. Bang inut ke Assamese pi aphan, inut ke Boro pi aphan. Neli lapuson aghotona pen pajokdun longpiklo sang marli atum. Kopisi halabangso apinso keklem ma apot neli nangthanponpo, pini an adin pen nelitum nangchethanponpe, ningkan pho par-etlo he, sitame inong lamlir vangchet ahut atum Karbipi atum pajo buji nang pusi neli labangso a videos hoi pen kethanpon. Alanglitum aning chehang chedoklo. Ha rong mesi dak pen ning chehang chedoklo. Sitame rong chedamlo banghini, sitame dak pen pangri pangdonlo. Dak ako chevanthudetlo pinso bang Bengali. Arloso bang Assamese pi de. Arni vang ketheng kechok apinso bang tas khela horjun chot. Arloso bang ke arni vang ta kam klemdam nangji. Arloso payment kelong arni pute pinso si kedeng nangji. 1 toka sika isi alangli pari deng longle sang marli atum. Achoi ape kangsek arni vang me kethor apinso bang. Kesap, kesap kaita. Labangso video along neli nelam ledet tahai, sitame nangtum aphan lam junu pondak tahai de, asap o bang nangtum nangdiya pondet tu. Amethang achor aphan cholangrem pen labangso a videos bonai pen alangli blackmail kori. Penangso apok. Labangso video blackmail kori pen alangli kether kehap dolo. Nang jongsi nephan nang iri det te labangso video ne nangdon nangrap aphan neli lo upload-ji, labangso video social media along lo upload-ji, Facebook along lo upload-ji jo. Lapuson kether kehap dokoklo ha sosopi anta. Aisa asopi alangli areng chepasodun chot khangjanglo. Dam thekthedet khangjang. Sitame asopi abang neliphan nangchoningrilo. Ajanot bai neliphan mate te pu bai do pu te nangrap vek tha pu. Apinso machine pin pen pu alangli nangchoningrilo. Neli ke ason ke nening ling se joipik je ko jinso dun do. Jo pangthang pangthang kachiru arjudun letlet ke ho. Theklonglo. So pasi api apo atum pu sitame neliphan phone nangchingkilo, nangchirulo, nangcharnaplo. Jeneka hole hala nesopi aphan nang the nangthap nang dak Guwahati along nangpale rok thap pu. Hadak pala Guwahati police atum pu sitame neliphan phone nangchingkidunlo sang marli. Ajo baji 3 neli hem asor si kapathondunlo railway station along. Neli methang apoisa 10,000 kepidun, neli pe, neli choi, neli bag, neli sandal, sob neli si kepidunlo. 10,000 poisa neli dun ta. Neli si kai sini chohang he. Monit apran si lang pu. Jo, lapuson son don marli atum.